Ia, viia le Atua i lenei itula afiafi. Faafetai foi i le Atua i lana faamalologa, aemaise foi le ola ma le malosi, ia mafai foi ona tatou toe fesilafai ia i luga o upega tafailagi po o galugalu o peau o le ea, ia ona o le auaunaga a le Global Kingdom TV Channel, ia i lana polokalame o le manaia o le manava o galuega. Amen. I le suafa la o Iesu Keriso, ia ou te ofo alofa faatalofa atu ai i lau faafofogaaga Samoa i lenei afiafi, ia pea lava se vaipanoa ia o e maua mai ai lenei auaunaga. Ia malo le soifua, malo le lagi mama, ia paaga uma foi o lenei auaunaga. Ia faatalofa atu ia te oe i le suafa manumalo Iesu Keriso. Faafetai foi auauna a le Atua, ia i polokalame foi sa amata mai i le taeao, ia lea foi ua tatou oo mai lenei itula. Ia o le upu a le Tusi Paia, e tupu lou faatuatua mo le tatou faatuatua, ia i le taulogologo mai o ana afioga. E tapena ai pea lo tatou olaga faaleagaga. Amen. O tatou tino ia, o tatou tu faaletino, ia ua masani lava i le meaai faaletino. Amen. A o le faaleagaga, ia e manaomia lava le upu mai le Alii. Amen. E le gata ina faatupuina ai lou faatuatua, ia a o lou malosi. Amen. E le gata i le malosi i le tino, ia ae silisili le malosi faaleagaga. Amen. Ia ou te taitaina ai i tatou i se tatalo i lenei itula afiafi. Matou faafetai tele Tama i lau faamalologa, le ola foi ma le malosi, fai foi ona matou maua mai lenei itula o le aso. Ia ua matou feiloai ma si o matou atunuu, matou faasoa foi i au afioga, ia e i ai lenei auaunaga Tama. Valaau Agaga Paia i lau faauuga, e sili ai le faauuga i le faalogologo a lau fanau. O lau lava upu i o matou tagata faaleagaga, aua lo matou oso faaleagaga, tapenaga o matou tagata faaleagaga, le Alii e, aua e i ai le taimi e te valaau mai ai, ona matou tuua lea lenei olaga, ia ae tatou feiloai ma oe, a o matou faia le galuega a le auauna, pei ona e fetalai le auauna lelei e ma le faamaoni, ulufale mai a le fiafia o lou Alii. Faamanuia le faafofogaaga a si o matou atunuu, faaoo mai foi i le auauna lenei afiafi, tumau ia te oe le viiga ona o Iesu. Amene, amene. Ia faatalofa atu foi i si o tatou CEO, le Susuga i le Faatonu, Susuga i le Faafeagaiga ia Mike Mikaele, o ia Mike Pureta ma le faletua ia Sara ma le nofo alo, ia aemaise foi le susuga i le faafeagaiga ia Fatu, ia e pei ona mafuta mai ai i totonu o le tatou ofisa tutotonu i Otahuhu i Aukilani. O lo o manuia le tau Wellingtone, mata mai lava i le taeao lona matagofie, ia e faapena foi tagata o le laumua le lalelei ma le matagofie, viia ai le Alii. Aleluia. Amen. Ae ua tatou omai i le tatou polokalame o le manaia o le manava o galuega, ia o le fautuaga lava ma le tuualalo, ia ma le tautaulemau o le polokalame, faifaimalie lou sa. Fai laua tapena lou agai atu i le fale ma lou aiga. Amen. E lavea le tagata sao, e lavea foi le tagata sese. A ia e taumafai ma laveai oe, ia aemaise foi ia lou saogalemu. Lou saogalemu e faigata le faalogo mai o le tinā, ia mafai foi o le tinā lea ua manava, faalogo mai le tamā ma le fanau, ia ua faaletonu ona ua lavea i luga o le ala, o se tala faanoanoa. Amen. O le mau lava faa-Ausetalia, ia e alu ese ma le fiafia mai lou aiga i le fale, ia e toe foi lava foi ma le fiafia i lou aiga, leaga e faigata o lo o faatali mai si ou aiga, si au fanau. Amen. Ia, fai fiafia lava lea o le tina i le afiafi. Aleluia. O le tatou faasoa po o le tatou manaia o le manava o galuega, ia lena ua i luga o le screen le tatou tusi faitau ma le tatou autu. Ia, o le mataupu lena e 14 o le tusi a Mataio, ia, mai le fuaiupu e 13, ia, seia oo i le fuaiupu e 21, a lea la ou tago e faitau atu, ia, e tusa ai ma le tatou manaia o le manava o galuega i lenei afiafi. Ua, o le Mataio 14 lona fuaiupu 13 e oo i le fuaiupu e 21, ua faafofoga i ai Iesu ona maliu ese ai lea o ia i lea mea i le vaa, i le mea tuufua ua na o ia. Ua faalogo ai le motu o tagata ona latou mulimuli atu ai lea ia te ia, ua ui ia uta mai aai. Ua maliu atu Iesu ua na silafia le motu o tagata e toatele, ona mutimutivale ai lea o lona alofa ia te i latou ua faamalolo foi e ia o latou mai. Ua oo i le afiafi, ona o mai ai lea ona soo ia te ia, ua faapea mai, o le mea tuufua lenei, ua leva foi le aso, ia e tuuina atu le motu tagata, ina ia latou o i aai e faatau ni meaai ma latou. Ua fetalai atu Iesu ia te i latou, e le aoga ona latou o, ia outou avane ni mea latou te ai ai. Na latou fai mai lea ia te ia, e leai ni a tatou mea i nei, ua na o areto e lima na fua ma i'a e lua lau. Fetalai atu o ia aumaia i nei ia te au. Ona fetalai atu lea o ia i le motu o tagata ia latou taoto i le mutia, ona tago lea o ia i areto e lima na fua ma i'a e lua lau, ua tepa ae i le lagi ua faafetai, ua ia tofitofi foi i areto ma avatu i ausoo, ona avatu ai lea i le ausoo i le motu o tagata, ona aai ai lea o i latou uma, ua maona, ua latou fue foi toeaiga, ua tutumu ai ato e 12. O i latou foi na aai, ia, pe 5000 o tane, ae le i faitaulia fafine ma tamaiti. Faauma mai lea ma faamanuia mai le Atua e tusa ma le faitauina o Lana Afioga, ia tumau pea ia te Ia Lona viiga e faavavau. O le tatou manaia o le manava o galuega i lenei afiafi, ia, o le i'a e sili ona lelei i le tala faasolopito. Amen. O le tala faasolopito i le tala lea po o le vavega lea, amen, na faia e Iesu. Ona pau lea o le vavega o lo o talatala mai e fai evagalia uma nei e fa. Pei ona i ai le tusi lea a Mataio, pei ona i ai le tatou tusi faitau ma le tatou faasoa i lenei afiafi. O le tusi a Mareko i lona mataupu e 6 fuaiupu e 30 i le 44. O le tusi a le fomai a Luka i lona mataupu e 9 fuaiupu e 10 e le fuaiupu e 17. Ia ma le Ioane mataupu e 6 fuaiupu muamua e le fuaiupu e 13. Amen. O le mafuaaga lea ona pau lea o le vavega, ia e pei ona talatala mai e fai evagalia nei e fa. E taua pe faaulutalaina le tusi a Mataio, o le Mataio o le meaalofa a le Atua. O le uiga foi lea o le igoa o Mataio o le meaalofa a le Atua, ia po o le meaalofa mai le Atua. E i ai le isi suafa o Mataio e igoa ia Levi. O le uiga la o le igoa Levi, ia o le soo. Amen. E pei ona e mafua mai oe i le fanau a Iakopo. Amen. Tama lea o Levi, ia na fai mai ai si ona tinā o Lea, ai nei o le a sosoo ia le loto o lau tane ma au. Ae ai foi o le mafuaaga lea o le faataatia po o le faataoto o Mataio i le va o le Malaki ma le tusi o le Feagaiga Tuai ma le tusi a Mataio o le Feagaiga Fou, ina ia avea o se alalaupapa e sosoo, avea ai Mataio po o Levi e sosoo mai ai le Malaki po o le tusi a le Feagaiga Tuai agai i le Feagaiga Fou. Aua e le o Mataio le tusi na uluai tusia, ae ai ona o le uiga o le igoa o Levi. Amen. O le tusi lona lua e taua le tusi a Mataio o le tusi o le Tupu. ona o le tala a Mataio ia Iutaia lea e ave i ai le tusi, o Iesu Keriso, o le Alo o le Atua, o ia o le Tupu. Na tusia e tama o Mataio, amen, o lana galuega sa feagai ai i taimi o Roma, ia o ia o le aotaulaga po o le tax collector. Ae mulimuli ane, ia ona avea loa lea o ia ma aposetolo, ia po o soo o Iesu. O le tamaitiiti na fanau i Kapanaumi, amen, ia i Kalileia, lea e i ai le talitonuga, ia mataulia o Petelu, Atelea, Iakopo, Ioane, a, e omai uma i luga i Kapanaumi, ia i ai foi o latou pito i Petesaita. E i ai le uso, le tama lea o Mataio, o le tama o ai, o Iuta lea e faaiu faatasi o i laua o le fanau a Alefaio. Amen. Na faamaturo pe na maliu Mataio i le oti faamaturo i o i Aitiope. Na sue mai le tusi a galuega, ia i ai le Atiope o le eunuka, a, o le au, o le, o le, o le tagata po o le auauna sili a le tupu fafine o Atiope igoa ia Kanati. Amen. Le na sau e alu e tapuai i Ierusalema. Ia, ae fetalai i ai le Atua ia Filipo, faalatalata. Filipo foi lea na piki mai tiakono e toafitu. Faalatalata i ai le Atiope, fai oe ma faiaoga e te fesoasoani faamalamalama, papatiso i le Atiope. Amen. O le tasi lea o tapuaiga i totonu o Ierusalema po o tagata, a, o fai a latou tapuaiga i totonu o Ierusalema, ua mautū foi a latou, a le latou malumalu po o le latou fale tapuai. Amen. Ona ea, faafetai ia Mataio ma lana galuega sa fai i Atiope. E ui lava na ina maliu faamaturo, a ua maua le ai o lana galuega. Amen. Pei ona ou taua o le tusi e ave i tagata Iutaia, a, o Iesu Keriso o ia o le Tupu. E i ai le faapogai ma le mafuaaga na mafua ai ona tusi mai le tusi. Aleluia. O le mafuaaga muamua, ina ia faaali atu i tagata Iutaia e ala i perofetaga ma le faataunuuina o Iesu le Nasareta, o le Mesia, o le Tupu foi na folafolaina. Aleluia. Ia, lona lua, ina ia faaali atu le teena e tagata Iutaia a, o lo latou tupu ma lona Malo. O le mafuaaga lea ma le faapogai na tusi mai ai le tusi. 3, ina ia tuuina atu se vaaiga muamua o mea o lo o tutupu i le vaitaimi lenei, mai le taimi o lona afio ae i le lagi, e oo i lona toe afio faalua mai. O le faapogai lea ma le mafuaaga na tusia ai le tusi. E le gata la na ave i tagata Iutaia, a o se aoaoga ma se faamanatu ma se toe fafagu foi lea ia te i tatou o tagata o nuu ese, i tatou ua i ai lenei vaitau, o i tatou e taua o second audience, po o le tagata lona lua faalogologo ma faitau i Afioga Paia a le Atua. O le savali ma le feau o lo o tau molimoli mai i le tusi a Mataio muamua, o le Malo o le lagi e le o se Malo faaletino, e pulea e ni Malo faalelalolagi. E le o se Malo faaleatunuu foi pe faalelalolagi. Le Malo o le lagi po o le Malo o le Atua. Lua, o le Malo o le Atua o se Malo faaleagaga. E i ai ona uiga faalelagi, o ona natura ma ona faatulagaga. E faasino tonu lava ia mea i le pule a le nofoaiga a le Atua e ala i le usiusitai mataupu faavae faaleagaga a le tupu o le Malo. So o le feau la lena o lea e molimoli mai ia te i tatou, o le Malo o le Atua, e le o se Malo faalelalolagi, a o le Malo faalelagi. Amen. O le Malo faalelagi, po o le Malo faalelalolagi. Fai mai Iesu i ona soo, ua ia te outou le Malo. Le a le Malo? Ina ua tatou talia Iesu Keriso e fai ma Alii ma Faaola, ona avea ai lea oe ma tagata o le Malo, e mafai ai ona tatou ulufale i lona Malo. Amen. O le i'a e sili ona lelei i le tala faasolopito. I le faa-Samoa, po o le i'a i le faa-Samoa, na o le lua mataitusi o le i'a i le faa-Samoa. I le faa-Peretania e fa mataitusi o le i'a. F-I-S-H. Ae omai i le gagana Eleni i le upu i'a, e lima ona mataitusi o le upu i'a i le faa-Eleni. I le faa-Samoa la o le i'a i le faa-Eleni, e faaupuina faapea, o Iesu Keriso, le Alo o le Atua Soifua. So o le i'a la i le upu Eleni, e faa-Samoa faapea, o Iesu, le Alo o le Atua Soifua. O le i'a po o Iesu Keriso e sili ona lelei i le tala faasolopito. Mafuaaga lea i taimi o sauaga o le Ekalesia, uluai po ona po o le Ekalesia. Amen. O le i'a, po o le ata o le i'a, sa fai ma mea o sign po o faailoga, e fai ma fesootaiga o lea kerisiano ma lea kerisiano. Fai mai le tala. Amen. Afai lea ou te alu atu ma fetaui ma tagata ia e gasolo mai, ae ou te le iloa, fai lea o lau tala, sa ou fagota. Amen. E tau atu i tagata ia, o le a le mea e fagota? O le i'a. Ona fai, afai la o kerisiano tagata ia o mai, ona tali mai lea, sa matou fagota. E tau mai loa la le tala lea, ona mafai loa lea e au ona ou iloa o tagata kerisiano lea, ona matou fellowship loa lea pe faatalofa pe say hello. Amen. Ae afai foi se i tulou e atu i le matafaga ia e taeele ai ma faamalu se i tulou, ona ou tago lea tusi le ata o le i'a i luga o le oneone. O ai la tagata e pasi atu i le nofoaga lea ou te i ai? Afai o le kerisiano, ona iloa lelei lea e le tagata kerisiano, oi, o le tagata lea o le kerisiano. Aisea? Ona o le ata o le i'a. Ina fellowship foi lea pe say hello. Ona o le latou talitonuga i le uiga i le upu Eleni, o le i'a, o lona uiga o Iesu, le Alo o le Atua Soifua. O le mea lea ua faaupuina ai le tatou manaia o le manava o galuega. O Iesu, o le i'a sili ona lelei i le tala faasolopito. A o le symbolic o le i'a i le Tusi Paia. Amen. Po o le type o le i'a i le Tusi Paia. E talanoa i lou agaga ma lo'u agaga. Amen. The souls of men. E te maua i o le Mataio e 4 fuaiupu e 9. O le Esekelu e 29 fuaiupu e 4 ma le 5. O le Mataio e 13 fuaiupu e 4 8. Ma le Eperu muamua fuaiupu e 14 e faapea, e le o agaga e auauna ea i latou uma. Ua auina e auauna ona o i latou o e a maua le ola. So o oe la o le agaga, o a'u o le agaga, e auauna i tatou, auā o i tatou e o lo o maua le ola. Amen. Le i'a sili ona lelei i le tala faasolopito. E matamata lea ma e matau o lo o talanoa iā Iesu Keriso. A Iesu Keriso, le Alo o le Atua soifua. Muamua, o le i'a sa ia te ia le alofa mutimutivale. E te maua le fuaiupuga e 14, ona mutimutivale ai lea o lona alofa ia te i latou, ma ua faamalōlō foi e ia ia te i latou. O le vaitau, po o le vaitaimi lea ua i ai le soifua o Iesu, pe a ma le 32 lona soifua po o ona tausaga. O le vaitau foi lea, ua feagai Iesu ma le vaega e taua o le opposition. O lona uiga e tau mai ia te i tatou le opposition, ia o tagata o le Itu Agai. Amen. Amen. E sosoo lava le Itu Agai ia ma le Itu Tetee. Aleluia. E le faigofie la le galuega a Iesu, ua mavae atu ona po a o lona fanau mai, mavae atu le taimi i lona 30 tausaga, o le taimi o le amataga o lana galuega faamisiona. Amen. 31, ua oo mai le taimi ua amata ona lauiloa Iesu. A, lea la ua mavae le taimi o lona lauiloa, a lea la ua feagai ma le opposition. Ke iloa le taimi e te maualuga ai, a, amen, e te malie lou loto tatou te feagai lava ma le opposition. So o se mea fou lava, e tatau lava na i ai se opposition, po o se vaega e tetee, ia po o le Itu Agai. Lea la ua feagai ai ma Iesu. Aleluia. O lea sa i o i Kapanaumi ia Iesu. Ua fia maua la se malologa lea na ala ai na fai atu, tatou o loa le agai i le, agai i luga o le vai se i tatou o i se vai pane, vai panoa tuufua. O le va la o Kapanaumi agai i Petesaita, e i ai la le toafa e latalata i Petesaita. O le nofoaga la lea, sa agai ai le motu o tagata. Lea la e matamata mai Iesu, oi, o lea e agai atu lava, fai mai a, e ui lava la i tua o aai. Lona uiga, o lea sa i Petesaita, o lea sa i Kapanaumi, amen, o lea la e fia faamoemoe e o i Petesaita, aua leaga o Petesaita e toatele le ausoo e o mai ai. Amen. A lea la ua maua le toafa po o le vaipanoa lea po o le vaivao, se i tulou e lata i Petesaita, lea la sa fai ai le mafutaga. Aleluia. O le o le i'a ea e ia te ia le muti mutivale o le alofa. A le faatinoga lea o lana alofa mutimutivale na fai ai lana faamalologa. Talitonu foi o lea ua e agai i le fale. Amen. Ia sa talitonu foi po ua fuafua o le a e ua manava le galuega. Malo sa feagai foi oe ma le fagotaga i lenei aso. E sue se i'a, amen, auā lea, auā le aiga, auā le fanau. Amen. Leaga o lea e fai mai le tala a Tusi Paia tatou te oo i ai, ua oo i le afiafi. A, fai mai la le, atonu la i le taeao lea ua agai i le uli, po ua oo foi i le afiafi. Amen. A o lea e i ai le mafutaga lea, pei foi la o i taua. Fai foi o lea ua e sauni e te agai i aiga, fai foi o lea ua manava o le luga o le ala e te agai i le fale. Ia afai foi o lea ua e tapena e te agai i falefaigaluega aua galuega o le afiafi, o lau galuega uma lea sa fai, sa tatou o e fagogota. Ea, tatou te saili mai se i'a aua le aiga. A foi foi o nā la a alu i le falefaigaluega, amata lau galuega i le afiafi. O lau foi lea pitolaau ma le tatou galuega, o lo o tatou tapena tatou te o e fagogota. Aleluia. Peia o le feiloaiga a tagata kerisiano i taimi o sauaga a le Ekalesia. Aleluia. Sa ou fagota, o lea la foi i lou aiga. E faapea mai le isi kerisiano, o lea matou te agai atu, matou te fagogota. Aleluia. Amen. E pei la ona i ai. Lea la ua matamata mai Iesu. E le o tuua e le motu o tagata. Amen. Le agai atu ia te ia. Aisea? Leaga o le i'a e sili ona lelei i ona tala faasolopito. Leaga ia te ia le alofa muti vale. Amen. O lo tatou talia o Iesu Keriso e fai ma Alii ma Faaola, ona faaofu lea i tatou i le meaalofa a Keriso e taua o le alofa tunoa. Amen. Po o le alofa e taua ai oe ma o le, o le tauamio tonuina. E faapalepale mai le alofa mutimuti vale o le Atua. Ona ea, silafia e le Atua i ai le taimi e faaletonu ai oe, e faaletonu ai au. Aleluia. O lona alofa mutimuti vale la lea, le alofa mai ai ia te i tatou, o i tatou ua uma ona talia Iesu Keriso e fai ma Alii ma Faaola. O i tatou o lana fanau, o le afafine ma le atalii o le Atua, a e ufitia la i tatou ma mafuta mai Iesu Keriso ia te oe ma e auala i lona alofa mutimuti vale. A o lona alofa tunoa na tapena ai le faaolataga, a e taliaina o ia e fai ma Alii ma Faaola, viia le Alii. Afai foi e te le taliaina oe, taliaina o ia e fai ma Alii ma Faaola, e leai se popole i ai, leaga o oe e faia le filifiliga. O lau filifiliga e te talia ai Iesu Keriso e fai ma Alii ma Faaola, ona faaofuina lea o taua i lana amiotonu, e tau amiotonuina ai i tatou, ona o lona alofa, alofa tunoa sa faatino ai lana galuega. Oo mai la le taimi lenei, amen, e kava ma ufitia i taua i le alofa la lea tau le alofa mutimuti vale. Aisea? Leaga e i ai le taimi. A foi lea pese mai ai ia le faataoto, e atufitu ona paū le amiotonu. Amen. O lona uiga la, e leai lava se isi e faale, e foi, e tonu pea. Ae alofa mai le Atua, lea la e faataunuuina ai lona alofa o le a? O le faamaloloina o le motu o tagata na omai ia te ia. Aleluia. O le alofa mutimuti vale na faatino ai lea lana faamalologa. E manaomia e oe le faamalologa, e manaomia foi e au le faamalologa. Ae afai e iloa oe e Iesu, o ia o le fomai e ala le faamalologa. Amen. Ona faigofie lea o lana galuega faamalologa. Ae afai tatou te le, afai, ae afai ta, e le iloa tatou e Iesu, ona tatou te le i taliaina o ia e fai ma Alii ma Faaola. E faafaigata foi la le fomai ona sau e fai lana galuega faamutimuti vale o le a? O le faamalologa. A o le mea taua lea, ia iloa oe, leaga e ese le iloa, ese le talia. Ia tatou talia le fomai e ana le faamalologa, ona faatino lea o lana faamalologa. Amen. Lona lua, o le i'a sili ona lelei i le tala faasolopito, na ia agalelei i le le mautonu o le ausoo. O lea ua tali le vaega muamua e sili ai ona lelei le i'a lea i lona tala faasolopito. O lea ua fai lana galuega Sa naunau atu ai le motu o tagata e mulimuli atu ia te ia. Amen. O le a? O le faamalolo ia te i latou mai o latou mai. Aleluia. O le vaega lona lua, o le agalelei i le le mautonu o le ausoo. Fa mai ia le fuaiupu e te maua le fuaiupu e 15 agai i le fuaiupu e 17. Fa mai lea o le fuaiupu e 15, ua oo i le afiafi. Amen. O le faitau a le Tusi Paia e uiga i le faitau o aso, po o faitau o itula. E i ai le, o le ta le 9 le taeao, o le itula e 3. Ta le 12, o le ituaso. E le o le itula, o le ituaso e 3. Ta le 12, o le ituaso e 6. Ae a ta le 3 le afiafi i le taimi lenei, e tau o le ituaso e 9. O le ituaso la e 9 po o le ta le 3 i le afiafi, e faitau mai ai le taimi o le afiafi agai i le 6 i le afiafi. Ae matamata i le fuaiupu e 23 o le mataupu lava lea 14, ua oo i le afiafi, ona oo, ona oso loa lea, ona faaee loa lea o le latou malaga i luga o le vaa. O le taga o le 6 i le afiafi. Ae matamata la i ai, ua fai si umi, amen, amata mai le taeao i Kapanaumi, lea ua agai mai atu i Petesaita ae afe i le nuu tuufua lea, lea fai mai e tuufua le mea nei po o le toafa. E faafeiloai ai le manaoga o motu o tagata po o i latou na mulimuli ia Iesu. Aleluia. Lea la ua faatino le galuega muamua le i'a e sili ona lelei po o Iesu le alo o le Atua soifua o le faamalologa. Ua oo loa lea i le afiafi. O atu loa lea o le ausoo, fuaiupu e 15, ona o mai lea o ona soo ia te ia ua faapea mai, o le mea tuufua lenei ua leva foi le aso ia e tuuina atu le motu tagata ina ia latou o i aai e faatau mai ni meaai ma i latou. Amen. Lea ua oo i le afiafi, lea foi ua tapena lou foi atu i lou aiga. Sa tatou fagogota mai le taeao, seia oo mai i le afiafi ua manava le tatou galuega. Aleluia. E faapena foi la le tatou mataupu lea ua tatou oo mai i le afiafi. Matamata atu le ausoo, fai lava si toatele o tagata. Amen. E oo foi ia latou, leai lava ma se isi na tapena se meaai. Ae i ai le tamaitiiti lea sa alu atu ma lana meaai. Aleluia. A le uiga la lea tatou te i ai le tatou faasoa lona lua, po o le vaega lona lua, na ia agalelei i le le mautonu o le ausoo. Aleluia. O lea ua sau le afiafi. Amen. E faigofie le taeao agai i le aoauli, ae agai loa i le afiafi, e sala le mautonu, leaga o lea la agai mai le pogisa. Amen. E le mafai ona fai se tatou galuega i le pogisa. E tau autago foi se mea fai i le pogisa. E le malamalama foi po o le a le mea e faatino le galuega i le pogisa, ai se i vanaga ua i ai se moli. So le agai atu i le afiafi, amen, o le tatou agai atu le le mautonu ma le le faafefefefe i le pogisa. O lea ua tatou i ai i le vaitaimi o le tauafiafi. Aleluia. Tele ina faataunuuina polokalame folafolaga a le Atua. Lea foi ua tatou vaavaai atu i le migoi mai e le lalolagi, ona vaitau lea ua tatou i ai, o le faitau lava ma le talitonuga a le aupoto o le Tusi Paia, o lea ua tatou agai atu i le afiafi. Amen. Tatou matamata atu foi le lalolagi, e le o faasolo le lalolagi, amen, i se mea lelei, o lea e faasolo i faigata ma puapuaga. Pei lava o le tatou agai atu i le pogisa po o le afiafi. Tatou te agai atu i le pogisa, o le tatou agai atu lea i puapuaga ma faigata. Ah, amen. A lea la ua aumai le soo. E i ai le talitonuga i le molimau a nisi tusi o le fai evagalia. O le tagata lea o Filipo, lea na fai iā Iesu. Ah, amen. O Filipo. Filipo foi lea le uo a Toma. Fai mai lea, se o le mea tuufua lenei. Ua leva foi le aso. A ia tuuina atu le moto tagata ina ia latou o. Ae fai mai Iesu, ai, se aveifo e fafaga muamua le nuu e le mafai ona latou o. Mai Filipo, ai, se e leai ni mea, e leai ni tatou meaai. Fai mai la nisi molimau, e oo foi i le tele o tenari, ailoga e mafai, e leai foi se fale falaoa o lata mai i Petesaita e mafai ona fafaga ai le moto o tagata. Ae manaia le uso a Antelea, o Filipo la, e taua o le tagata ua loto vaivai. Ia, e faapena uma lava tatou. Amen. Lea ua te i ua tutū mai le Malo, oso atu i le pusa aisa, e le, atonu lava foi o i ai se pepa moa, ae afai e 20 lea ua omai. Amen. E pei lava foi la tatou, e i ai lava foi pe tupu lava foi le natura faa-Filipo, o le loto vaivai pe a taunuu mai Malo. Aleluia. Leaga o le natura. Amen. Ae puga mai loa ma Antelea le uso o Petelu. Lipo, aua e te popole. Amen. Aleluia. E taua o le loto, o le loto faamalosi Antelea. Ae pei o le a faamoemoe i le isi. Aleluia. Ia ua foi e oo foi ia Antelea ia, e leai sana fala, e leai sana fale falaoa. Amen. E le o tapena atu foi latou i se mea ai. Ae ai ona le pasi mai o Antelea e alu atu i luma. O la e matamata e i ai le tamaitiiti lea, tasi lava le ato lea na ou vaai ai i tagata ia ona omai i totonu. O lea foi ou te matamata atu, a, tasi lava le tamaitiiti lea na uu mai lana ato. E le o misi lava se areto ma se i'a, amen, i lana ato. E masani ai le Iutaia i lana tu. Pei lava foi o tatou, ia kui foi se mea nga i le ato nga. Ah. Amen. O lea la e mulimuli tagata, ae faafetai o lea e mulimuli atu ai ma le tamaitiiti. Ah. E le gata la o Antelea, ua faamalosia ona o lana vaai i le ato a le tamaitiiti. Ae faafetai i le tamaitiiti. O le loto faafetai la i le tamaitiiti. Ona na tapena atu le tamaitiiti. Amen. Ma lea. Ma lana areto e 500 lona uiga e lima. Ia, ma i'a e lua lau lona uiga e lua e fitu la. O lana meaai. O le fuainumera la lea i totonu o le ato o le tamaitiiti, e fitu le fuainumera. O le a foi, o le numera fitu, e taua o le complete salvation. O le atoatoa o le faaolataga. E mafua i se a? E mafua i vaega o le tino o Keriso na tafe mai ai le toto. O le uiga lea o le numera fitu. O le numera a le Atua, o le atoatoa. Afai la lea ua aumai, o le uiga o le igoa o le i'a i le upu Eleni o Iesu le Alo o le Atua soifua. A lea ua avatu ma le numera fitu i aao o le Alii. Amen. Seia, se i tali ai le le mautonu o le ausoo. Talofa i le ausoo. O le natura pei ona ou taua muamua, o le natura lea o tatou. Ou te le faitio foi i le ausoo. Afai lea ua oo mai i le afiafi, amen. Afai o le taeao lea na o ese ai mai Kapanaumi, o mai lea o le vaa agai mai e alu i Petesaita, ae savavali mai le motu o tagata, na oo mai loa lea i le nofoaga lea ua afe i ai le vaa. Amen. Fai ai le galuega, fai ai le mafutaga. Ua alu la le aso. A le fai mai, ua leva le aso. Lea foi ua oo i le afiafi. O le taimi e tatau ai ona foi le tagata e fai lana taulaga afiafi. Lona lua, ia ma o i ni fale ia e lata mai i le Petesaita. A maua se fale falaoa, faatau ai sana falaoa. Amen. Afai, po o le a lava se mea e ai ai, ia faatau i ina sana meaai. Ia ma agai loa lea i le latou fale, po o le latou aiga. Amen. Ai, ai ona o le i'a e sili ona lelei, po o le Alo, Iesu Keriso, le Alo o le Atua soifua, na ia, na ia taofiofi mamau ai. E le gata o lona fesoasoani ma lona agalelei i lona ausoo. Atonu foi na tofo ai e Iesu lona ausoo, pe faapei le faatuatua o lona ausoo. Amen. O le tasi lea o master o Iesu, o la e talanoa mai ai le tusi a Ioane. O le master e taua, the master of quantity. Ah, o i lea la faatino ai. Aleluia. Lea la ua tali mai loa ia, fai mai loa lea o Petelu, o lea i ai ia tamaitiiti lea ma lana ato lea, lea ou te vaavaai atu totonu o le ato, a, lea la a laulau atu lea. Amen. O areto e lima, mai ia e lua la. Fai mai loa lea o Iesu, ia, aumaia. Tala masani. A. O lea la ua toa le ausoo. Amen. Le le mautonu o le ausoo. Le popole o le ausoo e le gata o le popole ua oo mai le afiafi, a o le popole ma le le mautonu, ona o le a? Toatele tagata. Amen. Ae fai mai Iesu, aumai la ia te au. Faafetai le ausoo, e le gata ina faafetai le tamaitiiti, ae faafetai le ausoo. E le i faapea mai a mea ailoga e lava, leai, na ave sao a, ave sao i aao o le Alii. Amen. O le vaega la lona tolu e tusa ma le tatou i'a e sili ona lelei i le Tala Faasolopito, na ia agalelei ma fafaga i le moto o tagata. Te maua i le fuaiupu e 18 agai i le fuaiupu e 21. Ona ave loa laia lea o i'a o areto e lima ma i'a e lua. Avatu loa lea i aao o le Alii o le numera 7. Aleluia. Ona tapena loa lea o le vavega. Pei ona ou fai atu, a, tasi lea o master o Iesu, e fitu master o Iesu o lea e taua mai i le tusi a Ioane. Ae leaga e tasi lea o vavega e pei ona ou taua. Amen. Mai le tusi a Mataio, Mareko, Luka ma Ioane, o lea e taua mai ai le vavega lea. So tasi la lea o master la e aumai i o le tusi a Ioane, o le master o le a foi ia, quantity, o le faitau aofai, po o le toatele. Le a lava le toatele, le a le numera toatele, le a le faitau aofai o le toatele, e mafai la e le matai, po o le master o Iesu Keriso, o le i'a lea sili ona lelei i le tala faasolopito, o Iesu le Alo o le Atua soifua, ona faia vavega. Amen. Aisea? Mea sili la ua pau atu i aao o Iesu. Numera 7 lea ua avatu e lima areto ma i'a e lua. ona tapena loa laia lea. Amen. O le a? O le fafagaina o le motu o tagata. Tasi lea a tu ma le agaifanua e tatou te iloa le Isaraelu, e tatau lava ona fai le tatalo. A tapena loa le Iutaia e taumafa, e fai lava lana tatalo. Amen. Lea foi la tatou agai atu i le afiafi, a maua se mea tatau ai, tauaga fai le tatalo. A e matamata foi, e le i moi ini fofoga o Iesu ma fai lana tatalo. A, i ai foi nisi o taimi ua fai ma tulafono lea mea, se i moi ini faatoa fai le tatalo. Aleluia. Ae lea tatou te matamata, e le i moi ini. Leaga i ona lima, o ave toe lima mai e lua lau, matamata atu o le numera 7 lea ua i aao i o. Fai mai a le fai mai na tepa i le lagi fai lana tatalo. Amen. A na tapena foi le ausoo, tasi foi lea tu ma le aga tatou te iloa. E taooto a i lalo. Amen. E le ai tutū. Pe tu ma aai. E faaaloalogia na taooto lelei a le motu o tagata. O le quantity la le i po o le faitau aofai le i, e 5,000 o tane, e le i faitaulia fafine po o tinā, a, e le i faitaulia foi ma tamaiti. Afai la e 5,000 se tala faatusatusa, afai la e 5,000 tane, ae tofu lava le tane ma lana ava. Amen. Ia, pe i ai foi ni tane e le i fai aiga, e leai ni ava. A o se tala faataitai. 5,000 o tane, 5,000 fafine, 10, ia faatusa, ia faaopoopo i ai ma le taitolu o tamaiti. A, se tala faatusatusa. O le faitau numela, o le faitau lea i ai, quantity, e talanoa i le numela tele. O le vavega, le mafuaaga lea, i'a e sili ona lelei i le tala faasolopito. Aleluia. Lona lua, i'a e lua lau. Taatia ia la le areto o lea ua tatou mai le i'a. Na o le lua i'a. Amen. Talanoa le numera lua i le, i le molimau. Molimau faamaoni. Molimau iā Iesu Keriso. Fai outou ma molimau ia te au. Tala lea a Iesu. A outou maua le mana o le Agaga Paia pe afio ifo i luga ia te outou. Na fai loa lea o outou ma molimau ia te au. Numera lua lea o i'a, o le molimau lea aumai i. Le a lava le toatele, e 5,000 o tane, e le i faitaulia fafine, e le i faitaulia tamaiti. Ae na, ae na faia ai le vavega a Iesu Keriso. Aleluia. Na taooto lelei. Afai la o le ta o le 3 agai i le 6 o le afiafi. Amen. Ou te talitonu foi na manaia le vaipagoa lea i ai po o le motu o po o le tuufua, a, vaimea tuufua lea i ai. Aleluia. Ua matua alo lelei le 5,000 ia o tane le i faitaulia, tau ia pe 10 pe 15,000 tagata ia i. Amen. Fai lelei le latou mea tatau ai. Amen. O le aga lelei. Lona fa. Amen. Po o le a le toatele, ae na i ai mea totoe. Aleluia. 12 ato ia na toe fue ina ua uma na aai, ae maua ai ato e 12. Amen. Toa 12 le ausoo, toeaiga, a, na tutumu lelei ato nei e 12. O le tala, fea na aumai ai ato? Amen. O le tapenaga e le Atua e tau mai le ausoo, e le oge mea, a, lea, le i'a le sili ona lelei i le tala faasolopito. Talitonu lea ua agai atu i lou aiga, fai foi ua feiloai ma le tinā ma le fanau. Viia le Alii, o le agalelei lena o Iesu Keriso, le Alo o le Atua soifua. Amen. Sa fesoasoani, sa leoleo, sa puipui lau feagai ai ma feau ma galuega i lenei aso. Amen. Lea foi ua e agai i le aiga, feiloai ma le aiga, o le tatou faafetai lea i le agalelei. Amen. O Iesu, le Alo o le Atua soifua, na ia faia ai lana faamalologa i le motu tagata, o le ata foi lea o au faamanuiaga. Amen. Lona lua, sa faatea ai le popole o le ausoo, le popole le le mautonu o le ausoo. O le i'a lea sili ona lelei i le tala faasolopito, Iesu le Alo, Iesu Keriso le Alo o le Atua soifua, na e mapu i ai le to'a le le mautonu, a le le maumanatu o le ausoo. Aisea? Leaga o lea ua oo mai le afiafi. Lona lua, na agalelei ma ia fafaga i le motu o tagata. Uma le motu o tagata, toe faatotoe, a toe totoe toe aiga, e tau atu le ausoo, e le ogemea Iesu Keriso, le Alo o le Atua soifua, le i'a e sili ona lelei i le tala faasolopito. Samoa, o le tatou manai lea o le manava o galuega lenei afiafi. Le a foi se gagana ua le tautamalii i lau faafofogaaga. Amen. O le mau ma le talitonuga a le polokalame, aua ne i fano oe, aua ne i fano i tatou, a ia tatou maua le ola e faavavau. Faafetai tele Agaga Paia i lau upu lenei afiafi. Ia tumau ia te oe le viiga, ae matou maua au faamanuiaga ona o Iesu. Amene ma amene. Ia tatou toe feiloai ia i le laoai a le Tupu, toe polokalame a le auaunaga a le Global Kingdom TV Channel i lenei afiafi. Amen. Ia mai ia te au nei mai le laumua, ia ou te faapea atu, tofa soifua Samoa.